Mahte kabu gara shiga laika, daw kaba 7, daw kaji 1, 2. Nanhte jeyang ai n hkrum myit ga, hkum jeyang myit. Kaning rai nme law, nanhte jeyang ai hku hkan nna, nanhte jeyang ai hkrum na marin dai. Nanhte hteng ya ai dang hte nanhte hpe hteng ya na marin dai. Mungga madat aten jaw nna, Karai Kasang a man de sit shang nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe grai hkungga chyeju dum dik nngai law. Karai Kasang a mauhpa chyeju hpring tsup nga malit ga. Ndai lang gaw hkum jeyang myit ngu ai Karai Kasang a ga matsun hpe jawm myit mang yu ga. Ndai ga gaw kadai ni hpe tsun nga a ta? Madu Yesu Hkristu shi a hpang hkan ai ni hpe tsun nga ai ga re. Maga mi hku tsun ga nga yang, shi hte seng ai ni, Karai Kasang hte seng ai ni, Karai Kasang a mungdan sha ni hpe tsun nga ai manu dan dik ai ga rai nga ai. Mara tam jeyang re ai amu daram loi ai jai lang manu dik ai amu hpe hkum galaw nga ai hte maren, n galaw hkrup hkra sadi koi gam nga lu na ni mung, Karai Kasang a mungdan sha ni hta shaje kadai mung nga na n re. Hkye hkrang la hkrum ai chyeju hkam la lu sai ni a madat mara hkan sa na matu, manu dan dik ai sung htum ai lam re. Madu Yesu Hkristu tsun taw nga ai ga hpe she bai madat yu ga. Nanhte jeyang ai n hkrum myit ga, hkum jeyang myit. Hkum jeyang ngu ai kaw yaw shada lam lawm taw nga ai. Dai gaw, anhte tinang jeyang ai n hkrum na matu re. Maga mi hku bai tsun ga nga yang, hkum jeyang myit ngu tim, jeyang ai amu hpe sharawng shara galaw nga ai ni, shi nan mara lu ai wa re. Masha ni hpe mara shagun mara tam jeyang ai hku, shi a shara na zawn re ai ra rawng nga ai hpe magap shakut taw nga ai re majaw, jeyang ai hkrum chye ai. Hpa mara n lu ai Mordehkai hpe mara tam nna, dawng 50 tsaw ai wudang hta shadau sat kau na hku, jeyang dawdan ai Haman gaw, shi galaw da ai wudang hta nan jeyang ai hkrum nu ai hpe, anhte mung yawng chye chyalu re. Dai majaw, jeyang ai n hkrum myit ga, hkum jeyang myit. Nanhte jeyang ai hku hkan nna, nanhte jeyang ai hkrum na marin dai. Nanhte hteng ya ai dang hte nanhte hpe hteng ya na marin dai, nga ai ga gaw, Haman a mabyin hta raw myi chyaw tatut nan she rai nga ai. Yesu Hkristu hpe lu la sai ni, anau ni gaw hkye hkrang la hkrum sai ni re. Karai Kasang a mungdan sha ni re. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe mung, Karai Kasang a hkrang bung shinggyim masha ni hpe mung, shakawn shagrau arawng jaw let, mai kaja ai lam hte, rawt jat wa ga, law htam wa ga, chyeju hpring tsup wa myit ga law, ngu nna, hkum jeyang myit ngu ai mungga hpe woi myit mang nngai. Yawng a ntsa chyeju hpring u ga, Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi gaw grau nna jahkum tsup jahpaw jahtoi ya nga u ga law. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a la.